كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден Риязус Салигьин китапдан гелдик 170-нчю гьадисге. Бу гьадис башлангъынча Къуран аятлар эсгериле мунда. Бёлюк не затны гьакъындандыр? باب النهي عن البدع ومحدثات الأمور. Кёп бола бу гьакъда эришивлер, нововведение, нововведение деп эшитесиз тюгюлмю? Бидалар, бидалар деп. Янгы ишлер, динни атындан чыкъгъан, динден тюгюллери бар. Бирлери бар, динден, оьзю динни асылындан геле, англамайгъанлыгъындан, билмейгенлигинден динден тюгюл деп къоя. А динден буса бар о. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فماذا بعد الحق إلا الضلال. Гьакъ затдан, герти затдан сонг адам оьз башына ойлашып, бир затлар язып, гелтирип айланса, айтып айланса, шо адашмакъ тюгюл эсе не болажакъ дей. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Гьеч китапда Аллагьу Таала баян этмеген зат ёкъ деп айта. Энни ондан мурат тюгюл гиччи-увакъ затлар да эсгерилген деп. Общем алгъанда, бар зат эсгерилген, шогъар основание, далил бар. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Сиз бир затда эришсегиз деп айта муъминлер, яраймы, ярамаймы? Я, Аллагьны китабына къарагъыз гьали, бар деп, шонда Аллагь къарагъыз дей. Къурандан излеп, шогъар гёре къыйышагъан ерин тапмасагъыз, суннатгъа, пайхаммарны элчисине сорагъыз дей, пайхаммаргъа. Сав вакътисинде оьзюгер сорайсан, ёкъ вакътисинде гьадислерден излейсен. Ва Аллагьу Таала дагъы да айта: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Муна шу ёл, Аллагьу Таала айта, мен салгъан ёл, мени ёлум тюз ёл. Шону артындан барыгъыз. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Башгъа ёлланы излеп айланмагъыз. Сизин ёлларыгъыз чачылар, айланар тюз ёлдан. Дагъы да аятда айта: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Аллагьны сюемен деп айтамысан, пайхаммар айта олагъа, магъа артыма тюшюгюз дей, мени артыма тюшюгюз. Пайхаммарны суннатын юрютюп. يحببكم الله, Аллагьу Таала сизин сюер. Къайтар. ويغفر لكم ذنوبكم. Сизин гюнагьларыгъызны да гечер дей. Ким Аллагьны Къуранын охуйман, магъа пайхаммарны суннаты тарыкъ тюгюл десе, Аллагь шону сюймежек ва Аллагь шону гечмежек гюнагьларын. Экиси де бир зат. Бир ерден гелеген. Гьали гелейик гьадислени бир-бир агьамиятларына. 170-нчи гьадис. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Агьлюсю айта, анабыз Айшат, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: من أحدث في أمرنا هذا, ким шу бизин ишибизде, дей, бир затны этсе, ما ليس منه, шо динден тюгюл затны. Къара, динден тюгюл затны. Гьа, получается, динде бар затны эте буса, нечик де бир основаниясы бар буса, ярай. Тюгюл затны этсе, فهو رد, шо къайтарылып оьзюгер бетине урар дей. Ай, къабул этилмежек. رواه متفق عليه. Дагъы да гьадисде айта: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ким бир иш этсе дей, бир иш эте тура, зувап болагъан зат деп этдире адамлагъа. Но динде шогъар зувап бола деп айтылгъан бир зат да ёкъ. Шогъар багъып ёл-ёругъу да ёкъ. Пайхаммарны буйругъу да ёкъ. فهو رد, шо да къайтарып, оьзюгер къайтарыладыр. Гьали في أمرنا деген заманда бизин ишибиз дегенде пайхаммарны не иши болгъан? Ай, дин, динибиз. Къайтарыла деген затны маънасы недир? Ай, шогъар къаралмай, шогъар зувап язылмай. Гьали гьадисни пайдаларына къарайгъыз. Не англай бу гьадисден? قال النووي, уллу имам чечип гьадисни айта, имам Нававий: هذا الحديث ينبغي حفظه وإشهاده في إبطال المنكرات. Шу гьадисни гёнгюнден билмеге тийишли, айрокъда муталимлагъа, насигьат этеген къадилагъа билме тарыкъ гёбюне. Билемисиз? Мен билемен. Сиз де билме тарыкъсыз. Ялгъан затлар айтагъан заманда шогъар айтасан: «Эй, Пайхаммар алайгьиссалам шулай айтгъан», — деп айтасан. وقال الحافظ ابن حجر العسقلاني. Не деп айта Ибну Гьажар? هذا الحديث معدود من أصول الدين وقاعدة من قواعده. Шу гьадис динни основаларындан бир основа деп айта. Правилаларындан уллу правила. О саялы билме тарыкъ. ويفيد رد كل بدعة تصادم الدين. Пайда, не пайда бере бу гьадис? Гьар нововведенияны, янгы затны, динге къаршы урунагъан, динни правилаларына къаршы гелеген, Къуран текстлерине къаршы гелеген затланы гери урагъан гьадисдир шу деп айта. Амма динге къаршы гелмей буса дей, биз эсгерген йимик, бир уллу аслуну тюбюне гире буса, основанияны, яда бир гьукмуну тюбюне, шо озокъда, шундан англашыла, шо къайтарып бетине урулмай, зувап да бола. Бир-бирде гьатта يكون واجبا, борч бола дей. Гьали бар чы вагьабилер, бар нововведение заблуждение, и каждое заблуждение в аду деп къоя. Я, имам Ибну Гьажар айта тура муна гьана. Шо динге къыйышагъаны буса дей, أو يقع تحت حكم من أحكامه дей. Ибну Гьажарны сёзлери чи. Шариат гьукмуларда шогъар бир яратагъан ёл бар буса, فليس هو برد. Шо къайтарылмай. بل ربما يكون واجبا, бир-бирде шо янгы зат буса да, шо динге къыйышагъан янгы зат буса да, шо борч бола дей. Бир-бирде مندوبا, сюннет бола дей. А сен гьали гелип магъа Ибну Гьажардан бек билемисен? Гьадислени сен ондан арив англаймысан? Англамайсан чы. Англайман десенг, о сени авлиялыгъынга тюзете вопрос. كتطوير أدوات السلاح وإعداد القوة الجديدة واجب، وكبناء المعاهد وطباعة الكتب لنشر العلم وتعليم الناس أمر مندوب дей. Масала, бир-бир затлар бар, алдын болмагъан. Мадрасалар этмек, китапланы, кёп китаплар чыгъармакъ алдын болмагъан чы, билей. Илму яймакъ учун, уьйретмек учун, о сюннет. Бидъа деп айтагъан затны скобкалагъа алсакъ, мекенли дёрт де янындан. كل أمر يتخذه الناس. Бары да ишлер, адамлар оьзлер оьзлеге тутгъан. بقصد التقرب إلى الله. Аллагьу Таалагъа, гьа, ювукъ боламан шуну этсем деп къасты булан. ولم ير فيه نص، ولم ير. Амма шо айтагъан затгъа Къурандан далил ёкъ ва гьадисден далил ёкъ. Бир сама, гьа, шуну тюгюнде деп. فهو بدعة مردودة. Шо сёгюлген бидъа дей. Масала, къара, Аллагьны эсгермек. Бармы китапда? Аллагьны эсгеригиз, Аллагьны кёп эсгеригиз деп тура. Гьадислерде тилинг къурумасын Аллагьны эсгере туруп дей. Дюр чю. Гьали къарагъыз. Аллагьны эсгерме ярамайгъан ерлер бармы? Китапда эсгерген. Къайдадыр? Туалет, нажас ер. Дагъы ер бармы? Дагъы ер ёкъ чу. Гьали бирлери къабурларда зикру этме ярамай дей. Я, китапда бармы? Ай, эсгермеген чи, зикру этме ярамай дегенде, къабурда ярамай деп айтмагъан чы, къабурны къырыйында, яда бир башгъа ерде. Зикру къайда этсенг де ярай. Ярамайгъан ери нажас ер, туалетлер. Бармы дагъы далили? Ярамай деп айтгъан китапдан гёрсет, она шо. Къалгъан ерде, масала, намазны артында Ясинлер охуй, Табараклар охуй бирлери. Яраймы охумагъа? Ярай. Зувап боламы? Бола. Охумай къойса гюнагь боламы? Болмай. Борчунг этдинг чи сен. А Къуран охумакъ, любой вакъти охуйман, сюйген вакъти охуйман Къуранны. Амма, гьа, Пайхаммар шулай тюш намаздан сонг Табаракны охугъуз деп айтгъан деп айтмагъан сонг мен. Мен олай айтсам, ялгъан айтгъан боламан. Пайхаммар олай айтмагъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, Къуранны кёп охугъуз деген. Англашылдымы? О саялы Ясин охуйгъан адамгъа да, Табарак, Амма охуйгъан адамгъа да бир зат да айтма ихтиярынг ёкъ. Шо адам шу борч, шу Пайхаммарны суннаты деп айтмагъан сонг, намаздан сонг юрют деп айтгъан суннаты деп айтмагъан сонг, олар, мен просто охуйман Аллагь учун Къуранны. Яраймы десе, олар, ярай, нечакъы да яхшы этесен деп айтарбыз шогъар. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.